Thlacam thlacammi zumtu vawlei nih a herh ko ti kha von nolh ṭhan ka duh. Hi kong hi upa cawnpiaknak ah siseh, thlacam ni ah siseh, thawngṭha zong zeimawzat te ka purh pah tawn i tuchun hi ka van chap pah lai i kha hram cungah khan ka van chim ṭhan lai ti kha biahmaiṭhi ah chim ka duh. Thlacammi zumtu a herh tiah kan ti tikah thawngṭha kan chim hlan ah nangmah pumpak nunnak kha van i zoh ve law na thlacam nun kha van tuak ta ve law Bawipa nih vawlei nih nangmah thla na cam dingmi kha a herh ti kha langhter ta ka duh. Vawlei hi sifahnak nih a den. Vawlei hi kan sifak taktak. Vawlei ah hin billion pasarih minung kan um i cu lakah 3 billion cu minung pasarih ah pathum cu nikhat i an nunnak an hmanmi hi dollar fang hnih le pia sawm nga tang si. Ram sifak tiah timi ram sawmli ram khat ah hin minung population lu uzi million 567 an um i Cu hna i an ngeihmi cu vawleicung a ram a rum bikmi minung pasarih ngeihmi nak tlawm deuh. Vawleicung rum bik minung pasarih hi ram sawmli le ram khat nakin a rum deuhmi dirhmun. Ram tampi ahcun ram sawmli le ram khat an fonh an van i fonh ah khin vawlei mirum pasarih tluk khi an si lo. Vawleicung billion pasarih lakah minung pasarih ah pakhat cu kum zabu pakul le pakhat timi kum thong hnih le kum thong hnih hnu ah hin min ṭial thiam lo le min thut thiam lo in 21st century hi an lut. Cu tikah nanmah lila zong hi kan member ah hin min thut thiam lo hna, min ṭial thiam lo hna in zabu 21 a lut mi zong nan um taktak men ko lai. Hi vialte hi zein chuahter kan ti si ahcun vawlei sifahnak nih chuahter mi si. Cathiam lo hin a duh maw tiah tu chun ah hi hal u selaw a duh lomi kan um lai lo. Kan duh tuk ko bu in cathiam lo dirhmun ah mi hmai ah mithmai bi dirhmun ah kan dir tawnnak hi kanmah santlaih lo ruangnak nakin vawlei a sifah tuk ruang a rak si deuh. Kum thong hnih kum ah vawlei ramkip nih ral dohnak ding caah an hmanmi hriam hi kum thong hnih kum i vawleicung pumpuluk nih ral dohnak ding caah an hmanmi hriamnam man nih zakhat ah fangkhat te khi vawleicung fimcawnnak a hmang hna seh law vawleicung hi minung vialte hi siang kan kai kho dih lai ti si. Zakhat ah raldohnak an hmanmi tangka zakhat ah fangkhat. Vawlei milu million zaruk le sawmli cu zan ihnak an ngei lo. Zaruk million zaruk le sawmli te ka ti tikah tlawm a ruat hlah u law Kawlram khi million 40 lawng kan si khi. Vawlei milu million zaruk le sawmli nihin ah hin luchiahnak chantling an ngei lo. Inn ah ka ṭin lai ti awkah inn an ngei lo. Minung milu million zali cu tithiang an ding lo. Nannih kannih cu US a thiang bik an timi sing ah rak luangmi ti din kan duh maw? Kan duh lo. Walmart thengtheng ah ti phun li phun nga ummi hmanh khi a thian dah thian deuh lo cu kan thei lo nain a bawm a tlor deuh mi khi thiang deuh men lai te kan thim. Man fak deuh mi poh kan lak. Sihmanhsehlaw vawlei ah million minung million zali cu Kawlram minung let riat cu nihin ni ah hin ti thiang timi an hmu bal lo. Lai lei in nawn cek hang kan timi bantuk kha UNO nih van thiatnak si te khi an pek hna i cute cu an van suah i ti thiatnak si te cu an van paih chom i a yawng te khi hong a thleng i a thiang rua tiah anmah hnangam din in an ding. Million zahnih le sawm sarih vawlei cungah million zahnih le sawm minung million sawm zahnih le sawm sarih cu nihin ni ah hin an lu a fah tikah panh awk sekhan um lo nak ah an um. Cu lakah cun Laimi zong hi kan i tel ve. Lairam nan khua ah doctor hmu bal lomi nan tam tuk lai. Sia Thawng kan khua sibawi um bal ko timi nan kut thliau tu. Zo ko hi zaangfak kan si ning hi. Nanmah kanmah zong hi cu bantukin million 270 lakah sibawi a hmu bal lo phun kan rak si ve kanmah zong hi. Sibawi hmu bal lo phun. 2003 lio ah minung minung million 10 hi sifah ruangah kum nga an tlin hlan an thi. Cucu nikhat ah minung 29 an hung si, thong 20 le thong kua an hung si. Phundang kan chim si ahcun ei awk ngeih lo ruangah hin nikhat ah ngakchia minung thong 20 le thong kua peng an thi. Cucu vawlei sifahnak nih a chuahpimi a si. Zei ruangah dah cu sifahnak cu a chuah? Ruang tampi a um. Pakhatnak cu hriamnam si. Hriamnam cawkzuarhnak. Kum tin te hi billion timi hi Lai holh ah ka theih lo caah nanmah zong nan thei ve lai lo i billion te hmah tha ko. Kan nih Lai Lai holh relnak ding caah number um lo a tam tuk. Laimi nih rel cawk lomi billion 45 45 in 60 kar hi hriamnam i cawk i zorhnak ah a lem i tangka si. Cu chungah 75% cu cu ram rum nih ram sifak an kan zorhmi si. UN Security Council ah hin a zungzal aa telmi member panga an um. Cu hna cu US, Russia le France kannih Kawlram rami nih cun pintit te kan theihmi kha le United Kingdom kannih kan theihmi cu England timi khi le China hin si. Mah hna a van tluk dengmang mi ram cu Germany le Italy khi an ruah, ruah an si. Cu ram sarih nih cun vawleicung hriamnam zornak vialte billion 60 hrawng tangka ah hin anmah ram sarih nih cun za ah 85 hi anmah nih an hmuhmi tangka si. Tam tuk. Sikun ah cu billion cu zatzat tangka ram rum nih cun ho te dah an hei zorh hna ti ahcun kanmah Kawlram bantuk ram sifak tete khi an kan zorh. Hriamnam an hei zorhmi hna ram pawl hi anmah bantukin human right kha zei a relmi zong an si lo. Human right kha zei a rel lomi corruption timi lat pe lat cu a tam taktak nak ram hriamnam a ngeimi paoh nih a ngei lomi kha hei uk khawhnak ram kha ram rum mifim democracy ram timi America bantuk ram ṭhaṭha nih hin i thet dih ko hna seh tiah an ka cun an ti lo nain anmah rumnak caah hriamnam man tam taktak an kan zorh. Vawlei kong hi theih taktak ahcun America ram te hna zong hi uar tuk dingmi ram cu si lem lo. Zeicaah hakkauhnak nih ukmi ram si ve ko. Cu hriamnam pawl an hei zorhmi hna pawl cu latpe latcu in an ṭhawng tuk i hriamnam in khan minung kha an khomh an khomh an khomh a dongh ahcun mipi kha holh hlah u tiah an hngawng in meithal an hmuah hna i an duhmi paoh an ṭuanter hna. Cu minung pawl nih hriamnam an laknak hmun cu khoika ram ṭhangcho timi ram sarih sin an si. Sikhun ah an ṭhanchonak cu vawlei caah ṭhahnem maw ti tikah cun vawlei caah thinphan dai lo chuahtertu fimnak a cang. A result. Cuticun ram ṭha nih ram ṭhalo kha hriamnam in kan doh tikah zeitin dah si? Ram rum nih mah zawn ruahnak in vawlei sifak ram kha chawlehnak an kan hman. Kanmah Laimi theihthiam awng ka chim si ahcun Lai mirum pawl nih misifak kha bawm loin misifak tu kha chawlehnak an kan hman. Kawl holh in cun khawngpung phet te an auh. Hlan lio ah India kala pawl kha Kawlram an ra i Kawlmi cu an sifah caah khan chitti kala te tamai ah kan cawnmi kha si. An sifah caah khan tangka an coih hna i an leiting khat man kha thong 20 an coih hna i an cham khawh te hna lai lo kha an hngalh caah a tu kha tam taktak in an hngal hna i an kan cham kho te lai lo ti kha an hngal i an cham khawh hna lo tikah khan an leiting khat man kha thong 20 in chitti kala nih an rak i lak. Cucu khawngpung phet bak si. Laimi lak zong a um ve mi cu mirum pawl nih sifak khawngpung phet um cu. Malaysia kalnak ting nga choi i ting hlei nga chamter kan hmang. Khawngpung phet bak si. Cu bantukin cun vawleicung ram rum vialte ram ṭha tiah timi democracy ram vialte nih hin ram sifak pawl hi khawngpung an kan phiat i an duh le va that dih ko hna seh tiah vawlei ah zeidah a cang timi kha an i theihter lo i leng pada tein khin cun a daw ngaimi an kan lawhter nain chungril taktak ah cun anmah rumnak lawng a tuakmi ram lawng te an si. Cucu vawlei a dam lonak si. Cu tikah cuticun mirum sifak Ram sifak ah khan zeidah hong chuak? Mah zawn ruahnak lawng chuak. Ram sifak ah mah zawn ruahnak a karh. Mihakkau nih hriam in ka chim cang bantukin kan zalonnak kha an kan chuh i anmah rumnak ah kan sifahnak kha an lak, a khuih an lak. Zawnruahnak a tlau tikah ram kha sifak chin thluahmah i misifak kan karh. Sifak kan karh tikah vawlei hi a him ti lo zeidah cang? Refugee kan karh. Vawlei cungah nangmah le keimah hi refugee kan si i kan tha a nuam ngai men lai nain vawlei hmanthlak pi kan zoh si ahcun nihin ni ram sifah ruangah refugee tom tom in ram khat le ram khat border an ti ramri kan per i ramdang ah kan kalmi hi UN a lu a ri i zeitin dah ka tuah lai ti hmanh hngal lo lak in UN nih tu hi refugee kong han buaipi cu. Cucu a chuahtertu cu zei si? Hakkauhnak ṭhiamṭhiam si ko. Refugee tawlrel hi vawlei caah thilrit a si i UN nih an i buaipi tuk. Vawlei a buai tikah zeidah si cang? Ram ṭha pawl nih na si an ram rawh lai an ṭih. Vawlei kha refugee kan karh kan i ṭhial lengmang tikah kan ram a rawk sual lai ti an phang cang. Kan him a hau ti an phang. Cu tikah zeidah an tuah? An ralkap an ṭhawnter. Hriamnam ṭhaṭha an ser i ralkap thazaang an chap. Vawlei ralkap thazaang a ṭhawn ning hi khuaruahhar si. Vawlei ralkap caah hin world military spending an ti i global spending kum khat ah hin vawlei cung ralkap caah an hmanmi hi 1.7 trillion ti si kaw trillion zong cun Lai holh zong thiam ve hlei lo. Kan theih lomi a tam tukmi tiah lungthiang tein ruat ko usih. Hi kum 12 lio ah kan theih lomi 1.7 trillion an rak hman i kum 20 le kum khat phak tik cu dan hman 2 trillion hman let khat in a karh kum hra ah 2 trillion cu Kawlram khi kan bawm hna seh law mi nawng hlai doh zong hau lai lo kan zapi te ṭaih in an kan sak piak pinah motor car ṭha ṭha an kan cawk piak lai vanlawng pakhat cio an kan cawk piak zong zawh. Cucu bawm loin hriamnam caan hman ko. 2019 lio ah khan cucu an rak hman i 2019 2021 ah hin vawlei i global military spending a karh 2% bak karh ti si. A karh taktak cu nih langhtermi cu ram khat le ram khat an ngamh ti lo tinak si cu. Kan ṭhawn lo cun US nih ka ṭhawn lo cun Russia nih ka ṭhuat lai ti phang. Taluk nih ka ṭhawn lo ahcun NATO nih an ka ṭhuat lai ti phan. Cu tikah cun zeidah si tu he 2019-21 karlak ah hin global military spending hi million oh sorry billion 1981 a karh ti si cu. Kawlram i 2010 in 2019 tiang i Kawlram pi budget khi zeidah si ti si ahcun billion 177 te lawng si. Tlawm te si. 2000 in 2020 in 2021 kar i Kawlram cozah nih public budget a suaipiakmi cu billion 19 lawng si. Kawlram mipi nih kum khat Kawlram mipi nih kum khat ti Kawlram mipi kan nunnak ding ca cozah nih kan sawipiakmi billion 19 te khin kan tuak si ahcun kum khat ah global military spending hi billion 2000 dengmang si caah Kawlram mipi nih kum 90 kan ei hnga dingmi khi vawlei cung ralkap nih raldohnak budget ah an hman. Ralkap caah vawlei nih kum khat a hmanmi hi Kawlram mipi kum 90 ei si ka nolh si si ahcun 2022 ahcun Kawlram ralkap nih hin million 3141 hman ve cu zaangfak in amah te hmanh tam tak hman ve amah tawk te cun mah in khin American ngaingai cu kap kho ding sala ko Laimi te hna ka ya te hna kha kan kah. Vawlei cung kan um hmanh theih lomi Laimi kan um hi vawlei nin thei lo cu. Theihnak sau rih lo kum 18 hrawng lawng si rih. Nanmah hi tluk i khua khua peng peng ti nan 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 sa pawt ve ming hi mu. Vawlei nih nan um a theih hi kum 18 hrawng lawng si rih. Atu zong hin Louisville zong hin Chin zong hin kan theihnak sau rih lo hi. Phak ah khan saluru rak chia sual hlah usih law Laimi in kan thei rih lai lo. Phak ah saluru pi kha kan va chiah sual i hote hote kan si cu kan thei lo. Louisville City bak kha hmanthlak hong phan zeitin dah phak ah saluru um khawh ti si. Meeting an ka auh ve. Ka lau. Kei saluru um cu ka zeihmanh pei lo cu annih cu an lau tuk. Lau tuk. Hote dah an si ti si Chin ti si. Ya Chin cu ti ciammam cu ko. US kan a ṭhangmi kan nau le pawl nih khan Chin nan kan ti hrimhrim ti an buai. Cozah sin ah ca an ṭial. Si nan kan nek ti si. Mirang pawl nih bia an ka hal. Thawng Chin te auh lo ah zeitin dah auh nan duh ti an ka hal. Ka thei lo. Thei lo. Nan thei cio lai maw ka thei lo. Ka hei chia ko u. Kha bantuk Kawlram nih khan amah sifah bu tein khan hriamtlai sifak chinchin kha a kan dehcawh chinchin i cutete cun amah tawk in budget tampi a hman ve. Hriam nih chuahpimi Kawlram Kawlram kong kha cu van lanhter ko ning. Hriam nih zeidah chuahpi? Hriamnam nih chuahpimi cu zeidah si kan ti si ahcun vawlei hi vawlei ah hin hriamnam a tlaimi hi half half billion an um. Minung pasarih khi hei tuak ko law minung pakhat i a cheu khi hriamtlaimi an si. Cu half million nih hin kum fatin te hi minung zeizat dah an thah ti cun minung ting thum peng an thah. Minute pakhat ah minung pakhat an thah. Cu hriam nih cun nihin vawlei hriam hi zeitluk dah ṭihnun ti si si ahcun vawleipi hrawk khotu ding ah hin nuclear warhead an ti i kanmah kan phian awk ahcun nuclear kuan pathum lawng hau. Nuclear kuan pathum khan kah si cun vawlei rawk te ruat ko lo maw? Cu vawlei hrawk khomi kuan a ngeimi cu khi pawl khan si. Hei tuak law pathum nih vawlei hrawh khawhmi cu Russia nih 6257 ngeih cu. Nan ni kan ni hnangam taktak i Walmart i arti man fawi deuhmi kan thim lio ah khin Russia pa hoi hna malh sual sal van thlah ahcun a dih ko vawlei. Ka rian khoika dah au ṭhi tam deuh te ṭhial kong na ruah i kan pa a vak tuk in a zai cuahmah lio ah khin Russia pa a malh sual cicet vawlei hi thiang ko. Khi kuan pathum nih khin kuan pakhat khi vei khan thla si ahcun an ti vawlei cung i New York bantuk khua ngan pipi 4500 a ciam colh lai ti si cu. Dallas hi vawlei cung khua ngan ah kan i tel rih lo. Ṭihnung. Kan nek ngaimi North Korea hmanh khi 40 in 50 kar cu ngaih dawh a si tiah US ṭhiamṭhiam nih cun an hei nek i estimate timi cu ngaih dawh a si ti si. Asian pa nih mi he a zoh a zoh i Mirang pawl kha Asian cu nan kan nek rengreng ko. Nan i thawh riangmang American nih Saddam Hussein nih nuclear ka ngei bak lo ee tiah kum 15 chung an nawl hna nan duh lo i na ngei ko tiah nan kah nan thah riangmang i nan kawl taktak a ngei lo. Kan nih North Korea vial cu nuclear ka ngei ko ee ti lawng hmanh selaw American kan kah lai an timi hna no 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 na ngei lo nan kan ti. Asian cu zei nan kan rel lo ti. Hei chia ko vawlei hi a dam ti lo caah hin zawnruahnak ṭhan tuk caah khan a donghnak ah cun mah zawnruahnak kan ram sifak kha kung cian an kan hmannak nih refugee chuahter i refugee nih vawlei kha thinphanter ṭhan i kan ram rawk lai tin phang i donghnak zeitin si an ralkap an ṭhawnter i a donghnak cu um ngam lomi vawlei ah a chuah. Zeidah thawk? Hakkauhnak na thawk na si. Um ngam ding si ti lo vawlei hi. Cu tikah zeidah hong i thleng? Vawlei nunphung ah thleng ciammam i tin si mi zawn ruahnak a tlau. Mi zawn ruah timi kha a zor thluahmah. Dawtnak a zor. Kan pawngkam nih mi huat a kan cawnpiak. Nanmah a piangthar tukmi tu chun a rak i pummi Laimi vialte, BBC Khrihfabu vialte hmanh hi nan rianṭuannak ah Muslim luchin aa chinmi nan hmuh sisi ahcun nan ka cun nan chim lo, nan lungchung tein nan rem cia lo. Ruah lo pi hei pa cu a puah sual ko lai ti phun nan zoh. Phungki lukawng pa duap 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 te kan biakinn chung hong lut seh law aho hmanh nan siarem lai lo. Cu nakin a zual deuh laimi cu ISIS uniform pi kan pa hong lut seh law number one cu kan ṭhutter lo hrimhrim. Ai ai security auto a mui hi mi khi khoika hmanh kan cawng lo cu vawlei chan tiluan ne kan hngalh lo kar kan cawnpiak mi si. Mi khi kan zoh hna bak in na mit au krem lo timi kan i zoh chia cu. Kei hna khampat khoi pa nih zathawng cin kan hmuh ka cu vuak bak te kan duh ak ti cu. Mak ti bal lo mi mu ka mit au le kan choi le ka biachim a zoh zoh ah khan a ka tei ding siseh rak ka velh hnga van ṭhat a der thawm ngai mi te khi si ko. Mi hi kan i zoh sin kan i hua zei nih kan cawnpiak vawlei sining nih kan hngalh lo ka ra chuahter mi si. Mi bawmh duhnak a zor, chungkhat hmanh ah i dawtnak a zor. Kan fale nih an hngalh ko lo kar an i ṭhanpimi cu mah zawn ruahnak lawng a si. Mah nuamhnak ca lawng a si, mah pawcawmnak kong lawng ruah a si i mah himnak kong lawng ruah a si. Hi pumpak minung an si lo. American rong nih amah himnak ca lawng ruah ko. China zong nih amah himnak lawng ruah i Russia nih amah himnak lawng ruah ko. Amah him ding si paoh cun mi zeizat an thi zongah zei poi lomi si vawlei hi. Cu kalchia nih cun nihin zumtu hi a kan ciah ve. Sianginn ah kan pawngkam ah hawi ṭha hi hmuh khawh an si ti lo. Kawl len zong ah hmuh khawh an si ti lo. Cucaah cun rianṭuannak hna khin hi nu hi pa hi cu ka hawi ṭha tuk ko rua ee tiah za ah za va sengh hnawh zong khi phu ti lo. Zeicaah amah hei hna hnawh dingmi amah a ṭhih dingmi si cun theihter lo bantuk tein um lai i fawi tein nang cun in phuak ko lai. Cu chan ah cun kan um cang. Pumpak chungkhar community ram vawlei a dam ti lo. Cu thil chuah tikah cun vawlei mifim pawl cu khua an ruat i hi si kho ti lo hi ta tiah an ruat i zeidah an tuah? Mino ti tein kan sersiam hna lai tiah UNICEF an thok. Vawlei mino misifak vialte kan sersiam hna lai tiah UN nih kum khat i mino sersiamnak ca i a hmanmi budget hi a tam taktak khi si. Mah lakah cun kanmah kan hawipa Messi te hna zong khin i tel ve. Bawlung chuih thiam pa khi mu. Zer ngai cu UN pawl hi. Messi amah chuih i bawlung chuih zungzal ko mi khi ko. UNICEF zohkhenhtu chairman an va thim cu zaangfak in. A zeidah an duh? A tangka an duh ko cu. UN nih khan tangka an za ti lo. Acu Messi bawlung chuih thiam ko mi ngakchia bawmh zong ah kal kal zong kal caan zong ngei lo mi khan thim. A ruang cu vawlei hi zohkhenh dingmi ngakchia an tam tuk cang caah hi kan sersiam hna lo cun vawlei hi ra laimi kum 20 a ṭihnung tuk cang ti an theih. Ngah maw? Ngah lo. Cun refugee bawmhnak an thok. Vawlei cung refugee vialte zeitindah kan kan dirkamh khawh hna lai an ti i UNHCR an dirh. UNHCR nih khan nanmah kan mah bantuk hremmi amah tein aa kilveng kho lomi pawl dawinak kip a tlimi pawl hi an kan kin ceh. Mah ca kan ti tawn hna kha Malaysia ka case ṭhat tuk ruangah US ka phan te ruat hlah na case ṭhat tuk ruangah si lo UNHCR um ca tu na phak mi te khi si ko. Cheukhat cu lih ka ṭawn khawh ruang ka ra ruat nan ning hngal ngai cu lih si lo. Lih cu lih sahra zong ṭawn law UNHCR um lo cu nan ra kho lo cu. Hi mi zei nih dah an tuah mi hakkau pawl vawlei rawk lak a rak tuah cang mi lila an thinphan cang ca an tuah mi si. Tuanbia hman te kan chim cun UNHCR nih cun ta vawlei problem a remh maw a remh lo. IDP chuak IDP timi cu ral um ruangah khualeng ah zaam lo ramleng ah zaammi refugee kan si. Ram chung a rang a zaammi khi IDP te an auh hna. Tahchunhnak ah Thantlang cu ning piin ralkap nan kan khak piak caah Thantlang kan unau le vialte Mizoram ah zaam ṭung loin anmah Thantlang peng chung a ummi vialte khi IDP ti auh an si. Nizan ah Hmandaw lei kan unau pawl Hakha an hong zaam IDP an si. Vawlei cungah IDP an tam tuk i kanmah Chin State lawng ah IDP thong 42 kan um tu hi. Salen ah inn 70 an sak i tu he an i tlum lo. CBCUSA nih tu he IDP hmunhma panga ah inn sak timh cuahmah si, sak cuahmah si, sak piak cawk ding zong si lo. An tam tuk. Cu IDP kong cu UN nih aa zuam i nai kha Mindat zong khan va bawmh hna nain ramrum vialte nih bawm nain IDP cun bawm kho taktak maw ti cun bawm kho hlei hlah. UN nih an i zuam rihmi cu hiti uknak ṭhat lo ahhin cun ram hi zual chinchin lai ca an ti Security Council nih chimh ngai lomi ram paoh kha dantat si. Etin an tat hna, ral ngaingai in kah hna lo zongah hriamnam in zawrh hna lo kha ka sanction te an auh. Kawlram te hna khi hriamnam zoh lo ding khan UN nih khan bia an chah. Phunphun an i zuam. Hriamnam ṭhawnter i i ṭhihphaihnak tu chuak chin i human right in tah zeitin in dah kan i cawnpiak lai i pakhat le pakhat i i upat ding kan i cawnpiak lai tiah human right an aupi. Khuaruahhar in nihin ni lebang ahcun biachia chim sual ah thih hlan lo thlongthlak khawh si. US law hna ṭihnung taktak. Keimah hoi na na thau tuk na ka ti ruang ah hin na thih hlan lo thong tla thong na tla kho tu he. Nan nih cu nuam ngai nan hei ka ti lengmang ko. Khat vai khat cu taza kan cuai te hna lai. US law in hin human right protect an tuah. A ruang cu pakhat le pakhat kan i nam net hnga lo na ding ca ti an i zuam. Ngah maw? A ngah lo. Kan i hua chin. Cu vialte nih a chuahtermi result cu zei dah si? Vawlei dai loin ṭih a nung chinchinmi vawlei tu kha chuahter ko. Cu tikah cu chungah cun damnak phunphun i zuam nain ngah maw? Ngah lo. Cu chungah cun question cu cu bantuk vawleipi chungah ummi Khrihfabu kan si caah hin zumtu kan si caah hin zeitindah kan nun lai ti cu ruah lo awk ṭha lo. Vawlei ti ning in maw kan kal ve lem ko lai ti cun kan nih nan nih hin cu dawi khawh cawk ding si lo. A tuartu zungzal kan si lai. Sikhun ah Khrihfabu cu cu chungah cun zeitindah dir lai? Ruah lo awk ṭha lo si. Salm 146 pathum. Bawi kha i bochan hna hlah u. Nanmah aan khamh kho ṭung hna lo hna lomi kha bochan hlah u. Nihin zongah Kawlram nih harnak kan ton tikah zeidah kan i bochan? UN, US, doctor sa te hna an i zuam. Kawlram hawi hna cun doctor sa khi zeitluk in dah an uar te cun Kawl khuate ah cun a biachimmi bak khi hi bantuk project ṭhan an pi an ngai ti cu. Doctor Sasa khi khamtu an ruah. Kanmah Laimi zong nih kan ruah pah ve ko. US te hna hi khamtu an ruah. Sihmanhsehlaw Salm 146 na kan timi cu bawi kha i bochan hna hlah u. Zeicaah nanmah aan khamh kho ṭung hna lo dingmi kha i bochan hna hlah u law. Hi hna pawl nan i bochan hna cun ti. Zeiti an thih tikah leidip ah an kir ko. Cu ni ah cun an khuakhannak vialte cu a dong fawn lai. Vawlei cung zei bantuk ṭhawnnak ngei ti an ruahmi naa bochanmi vialte hi an thih tikah cun leidip ah an cang lai i an ngeihmi thil ti khawhnak vialte kha leidip ah cang ko lai. Ramrian kan hon ṭuan tikah cun Dr. Hei Vung Lian cu kan rak bochan tukmi si. Mah lio ah Laipa pakhat nih a timi cu Dr. Hei Vung Lian kha atu bantuk miphun nih harnak kan ton caan ah hin rak um lo cu mu. Na fimthiamnak vialte kha leidip ah naa thihpi ko e ti. Aho nanmah kanmah zong hi bochan awk kan tlak lo zeicaah kan i thihpi lai dingmi thil ti khawhnak lawng te si. A van peh rihmi cu zeitin ti Jacob Pathian kha bawmtu ah aa sermi cu zeiti milunglawm an si. Bawipa a Pathian kha aa hngatchanmi cu milunglawm an si. Hi a hmun lai lomi nangmah le keimah nih kan control khawh lai lomi vawlei system pi chungin hin a zei bantuk cozah zong American cozah zong UN zong corruption lawng te si. Bochan awk tlak lomi lawng te si. Bochan dingmi cu Jacob Pathian kha bawmtu aa sermi cu milunglawm a si. Kha Bawipa Pathian kha aa hngatchanmi cu milunglawm a si. Van peh zong hmanh u. Amah nih cun van vawlei le rili le a chung i ummi thil vialte kha a ser hna i a biakam kha a tlolh bal lo. Hremmi hna ṭan in bia kha a ceih i rawl a ṭammi kha rawl a pek hna. Bawipa nih thongtla kha a luatter hna, mitcaw kha khuahmuhnak a pek hna, ṭhumhnak a ingmi kha a cawi hna i a dingmi kha a dingmi a mi kha a dawt hna. Hi ram chungah a ummi ramdangmi kha a huhphenh hna, nuhmei le ngakṭah kha a bawmh hna sihmanhsehlaw miṭhalo pawl khuakhannak cu zeitin a hrawh. Cucaah cun tuan deuh ka chimmi ṭihnunnak vialte miṭhalo khuakhannak nih chuahtermi vialte a hrawk khotu Pa Pathian bochan le hngatchan hi ṭih a nungmi vawlei ah khuasami zumtu hna kan caah biapi deuh. Cu Bawipa cu zungzal ah siangpahrang a si ko lai ee. Zion na Pathian cu zungzal in uktu a si lai. Bawipa cu thangṭhat u. Ṭha taktak. Tuan deuh ka chimmi vialte nih khan hna a hnawh kho lo hi biatak hi. Kan pom ah kan pawng ah bom a tlak lengmang zongah hi biatak cu bom nih hna hnawh kho lo. Mi nawng hlai ralkap zong nih hna hnawh kho lo. UN Security Council zong nih hna an hnawh kho lo. A him bikmi cu lei le van sertu Jacob Pathian kha a si. Cu Pathian hngatchan le bochan cu aa bochan i aa hngatchanmi cu mi zei an si ti Bible nih mi lunglawm an si. Cucaah cun hi zawn ah hin nun cawn awk tlakmi ah ka ruahmi cu vawlei mi nih vawlei kan daihter kho bak lai lo. Kan i zuam len zong a dai kho lai lo. Vawlei cu ceih hlah u. Kan Khrihfabu te daihter hmanh hei fawi lo hi. Laimi te lungrual te ṭanṭi hmanh fawi lo. Ka ruahar taktak si. Vawlei ram ṭha uktu bawi suingun chawva i bochan bak lo ding kha kha Bible nih kha kan cawnpiakmi a si. Lei le van sertu uktu Pathian tu hi i bochan ko law a ti. Cucaah cun vawlei ah hin Khrihfa Khrihfabu nih kan herhmi cu khuaruahhar in um ngam ti lo dingmi vawlei a chiakha taktakmi vawlei kan um caan ah hin a dammi zumtu kan si i a dammi Khrihfabu kan si a hau. A dammi Khrihfabu kan herh. Vawlei le thil sining cu aa thleng lengmang lai, nunphung zong aa thleng lengmang lai, khua kan ruah ning zong aa thleng lengmang lai, rian kan ṭuan ning zong aa thleng lengmang lai, ṭhutdir ning aa thleng lengmang lai. Sertu Pathian cu zeitin aa thleng ti lai lo. Sertu Pathian cu a khuaruah ning aa thleng ti lai lo, a rian ṭuan ning zong aa thleng ti lai lo i a kan tinhpiakmi zungzal nunnak khamhnak plan zong khi zeitik hmanh aa thleng ti lai lo. Cucaah cun aa thleng lengmang laimi vawlei rawhralnak a khatmi, corruption in a khatmi vawlei thil va bochannak nakin aa thleng ti lai lomi Bawipa Pathian bochantu hi nan himnak le nan i lawmhnak a si ee. Cucaah cun Khrihfabu rian zong ah hin a biapi tukmi cu vawlei nih dam a herh. Damnak caah tah zeidah a tuah lai? Vawlei a damter khotu dingah Bawipa nih a thimmi cu Khrihfabu si. Khrihfabu. Cucaah cun Khrihfabu hi zaw lo bakin a dammi Khrihfabu kan si a herh. Khrihfabu cu Bible thiam pawl nih an ti bantukin BBC Khrihfabu a damnak ding caah cun dah hau chungkhar kan dam hau. Chungkhar a buai cercurmi lawngte hong upumnak bu cu dam khawh hnga si ko lo maw? Cancer zawtnak ngeimi lawngte 750 hong upu cu ka dol na tlak rawh pakhat zong kan thiar khawh ṭung lai lo. Dammi Khrihfabu he dammi chungkhar si hau. A dammi chungkhar sinak ding caah cun a dammi zumtu pumpak cio kan si hau. Pa bik hna nan piangthar ngai ko lai nain nan fale lakah pathum an kholal citcet ahcun cu innchungkhar khar cu orhlei kam ah thla nan cam lai, kehlei kam ah uhkang an rak ṭap lai. Chungkhar pumhnak nan tuah kho lai lo. Nan chungkhar dam ti lai lo. Chungkhar dam lo in BBC member nan hong la, BBC a dam ti maw? Dam ti lo. Vawlei ah a dam lomi vawlei ah damnak thawngṭha aupitu dingah Bawipa nih thimmi Khrihfabu kha zeidah a chuah? A dam lomi a zawmi ah a chuah. Cu tikah cu amah lila kha thawngṭha biatak a dir ti loin vawlei sining in a kal. A kal tikah cu a ṭuanvo a tlolh. A ṭuanvo a tlolh tikah cun um santlai lo ah a chuah. Cucaah cun nihin vawlei ah hin vawlei nih a herh bikmi hi Biden zong si lo, Dr. Sasa zong si lo, Min Aung Hlaing zong si ve hlei fawn lo. Hohmanh an si lo. A dammi Khrihfabu nih a aupimi thawngṭha biatak lawnglawng vawlei nih herhmi si ko. Cu lawnglawng cu damnak taktak khi si. Chungkhar ah, pumpak ah, ram ah, miphun ah damnak hrimhrim hi Bawipa sin dah lo in cu a um kho lo. Cu Bawipa cu vawlei nih herh bikmi a si. Application a van ruat u selaw Khrihfabu le zumtu nih kan i cawnpiak le kan dirpi dingmi pumpak kan nun ah siseh, chungkhar ah siseh, Khrihfabu ah siseh kan i cawnpiak ding le vawlei nih a kan cawnpiak lai lomi damnak biathup pawl cu zeidah an si kan ti si ahcun pakhatnak ah nan chungkhar khar, pumpak nun, nan innchungkhar khar, BBC Khrihfabu, Lai miphun, Khrihfa vialte hi chungmarul chung chunglei tein kan i cawnpiak peng dingmi le nunpi dingah kan i forh peng dingmi Bible nih kan chimmi biatak cu pakhatnak zei si? Vawlei kal ning in kal hlah u. Rom 12:2. Rom ma si Hebrew ha? Mah ten Rom si ko te. Okay. Kai hi lih ka hmang ve cu kan chimh hna. Pakhatnak zeiti vawlei kal ning in kal lengmang hlah u law. Caan tampi ahcun zumtu hi vawlei sining na van kan den tuk caah khan ah vawlei a si ca hi te he van tuah ve ko si ti khi excuse ah kan hman. Sin si sin let peknak kan hman. Bible nih cun duh bak lo. Vawlei si ko caan vawlei sining cun kal hlah ko. Na hawi le vialte nan tuah zongah vawlei sining si caah tuah ve hlah ko. Sadrak le Mesak le Abednego an miphun ning pin an kun ko ai vawlei sining si kun hlah ko. Kan kun lai lo zeidah cang lai ti zong an hngal lo. Zian an kun lo. A Bawipa nih duh lo. Bawipa nih a duh lomi cu vawlei sining i Khrihfabu le zumtu kan kal ve tawnmi hi Bawipa nih huat taktakmi si. Cucaah cun Khrihfabu zong hi a dammi Khrihfabu kan si khawh nakhnga ding caah cun vawlei kal ning in kan kal lo bak hau. Vawlei kal ning in kal i mithmai zoh te hna in kan um peng ahcun a buai ṭung lai lo nain a dam lai lo. A dam lo cun rian ṭuan kho hlei lai lo. Cucu kan innchungkhar khar keimah nih keimah le Joanna nu nih cun kan Joanna khi a hme tein a hngalh lo karah nunphung kan rat dingmi cu kei cu vawlei kal ning in kal ding ka si lo ti khi aa ṭhanpi hau an innchungkhar khar khin. Kan Khrihfabu hin khi aa ṭhanpi hau. Cun pahnihnak zei Efesa paruk hlei khat hlei ruk Bawipa ah fek ṭhup in a nungmi, a dirmi zumtu kan si a herh. Caan caan cu Bawipa kan i bochan kan ti ko nain kan fek ṭhup lo. Thlihran ning te khin kan hei a kan hranh pah ve i a dong te khi kan hei tlaih ta cawn Bawipa khi. Zan khat pa hup nih ma kan chim ngun ṭha pa he. A ngun ṭha pa sia. Kawl te lio thiam pa nih ṭio kha a lio a lian tuk i ti ni fen a donghnak te ah i hliam kung ti mang ṭha pa. I hliam kung kum 20 hrawng ti nih tilian nih rak nam cangmi khi a tan ci cu fek taktak ti nak si cu mu. Mah te kha a dong te na tlai a chuak zong chuak kho lo i tilian nih cun i hliam dong te cun a thui ti cu. Zumtu pawl hi Bawipa kan i bochan kan ti ko nain caan tampi ahcun vawlei tilian nih a kan thui ve tikah Bawipa Pathian hi i hliam dong tlaih khin kan i tlaih sawh tawn cu tikhin kan tatawk hi ti nih thui kan kut hi Bawipa a um. Kan khuaruahnak Bawipa um, kan nun kha vawlei thil sining nih thui. Khakha Bawipa fek ṭhup a um lomi nun si. Bawipa Cathiang nih a dammi Khrihfabu, dammi chungkhar, dammi zumtu nan si khawhnak ahcun cu pha ba ngiam a pio ne Bawipa chungah fek ṭhup um ti khi si cu. Cu kha ba ngiam a pio ne ti he Kalimi zeisi kan ko i youth director pa na kan cawnpiak mi si ko Lai holh nih a tlinh deuh lo ca khan ka van hman mi si. Lai holh in cun cu kha bang ngia ti hlah. Hitin si lo cun hitin si lai ti zong tuaktan hlah. Bawipa a zitin hnangam tein um top ko ti khi si cu. Um top ko. Abraham kha fapa kha Bawipa na van hal tikah cu kha bang ngia ti lo pek top ko nain a fapa thlah piak ṭhan ko cu. Ai Bawipa hi pakhat te na ka pek mi si sia thong bantuk si ve. Mah tik cun hi pe ṭhan hlah lo ti na ka tuah hnga. Tuaktan ta lo cu. Cucaah Bawipa chungah um top ko pek top ko i khan ṭhan ko. Cucaah cun cu kha ba ngia ti lo tein cu kha ba ngia ma pio ve ne si ko lo maw? Cu kha ba ngia ti lo tein khan Bawipa chungah um top ko law kan Khrihfabu kan innchungkhar kha kan nunnak cio zongah mino pawl nan si zongah hmailei ah vision 166 cio nan ngei. Bawuai zong hi zial ah ka kai lai ti a rak ti i tang ruah a kai lio ah Tu na kai hnik ma ba wei. Ha? Na let cang te thla kan rak cam piak. An ngakchiat lio ah Yale zong na tim ko lai. Oxford zong na tim ko lai. Kan nau le hi tam tak tak vision ngei mi lawng te an si. Angun lawng hi master ngah rih. Angun na kut thlir to lo master na sin thei to hna seh. Nan kut bengh piak to he. A hmasa bik master ngah mi si. Kan mino a vok ka thah lai ka ti. Joanna nu inn inn tu ah hotpot dang ko si ti inn ah kan dang. Zeilo si kho sel cu amah hi thawhlawm ah chiah ding si hnga. Master a ngah hmasa bik si ca khan maw thlaithar cu Bawipa sin ah pe u ti ca khan. Na lawm tuk. Kan nau le zong hi vision phunphun an nei ko lai nain Bawipa ah fek ṭhup in umnak nun kha an tlolh si ahcun an vision zong khi atu nai ka chimmi vialte vawlei nih kha a den lai i zei ngai khi a chuak theng lai lo cu. Cu vawlei ah cun kan um. A pathumnak ah James 1 22 25 biatak hi tampi in theih i theih i zeitin zeitin theih i Hallelujah nan ti khawh lomi phungchim hi nuam ngai. Bawipa nih a vel bak in an khamh. Hallelujah. Amen. Amen an ti. A bia hi theih theih si loin van ti ahcun nan peh duh bak lo thei lo bantuk tein khuadang nan zohter dih cio i Jeim nih zeiti Pathian biatak hi thei u law Pathian a thei biatak a theimi lawng si lo zeiti a tuah tu in tuah deuh u tuah deuh u ti cu biatak nih nan nun hi lam hruai seh law i nunpi u ti khi dawh si cu. Cucaah cun nihin ni a dammi Khrihfabu sinak ding caah hin dammi chungkhar dammi zumtu kan si khawh nak hnga ding caah hin biatak hi theih lawng a za lo i zeitin kan nunnak lam hruaitu a ser bak kha hau. Sau lai caah hau rih Salm 119 11 thinlung chungah biatak kha aa chiahmi nun kan ngeih bak hau. Cu tikah hlan ah Bible ca 47 zah mi pa kong kan chimh bal hna kha. Becky kong zong kan chimh bal hna. Becky hi nan theih bik si caah. Becky cu Laizal khin Laizal nan ṭhenhmi khi zun thum hrawng ngai ko. An Nimrang Bible study Bible cu chah taktak cu nan hmu bal ma dek NIV hoi hna cafang mit tia tia nan ṭialmi kum cu mit ṭha lomi ca khi mit tia tia an ṭialmi NIV hi cu ti kan van i bei ah hin cun mi ṭawnṭai pawl kan nih thazaang ngei lo pawl cu tlukpi ding khin um. Cu Becky cu a Bible let ti lak a rel cangmi cu khat tu thina bai ah hote chungkhur khar kha dek ṭhutdan kan kan pek hna lai a ka ti. Kan pek hna cu a zal ca bai pa a sakhat hi khup tiang deng khup cung deng khup tang deng pi khin a hruk. A zal nih cun a zawh zia Becky hi na chiah ko lo e ka ti. Te ka ti nan thei maw? Nan thei ti maw? Thawng mi hi Bible hi ka umnak hmun poah ah ka kan lo ahcun ka miphun hawi si lomi Laimi hi kan bawmh khawh ṭung hna lai lo ee. Hi biatak in ka nun ca hin dakaw ka celh na lawng kan bawmh khawh hna cu ti. Becky nih Laimi vialte a kan bawmh khawhnak kha zeidah si? A chungah ummi biatak cu cu a kan si har tuk ruang kan bawmhmi si lo cu. Becky Becky kha kan bu han um selaw catang sang bik salai MTH bak si. CBCUSA zong um selaw group pahnih nak ah tan lai. Pastor tuan lo cu zeidah tuah? Thawng kei Pathian nih a kauhnak cu zumhtlak tein nanmah mihar bawmh he si rua tiah Cathiang nih a ka cawnpiakmi ka lungfiangmi si. Cucaah cun kaan bawmh hna lio ah hin Bible bia hi ka ken lo si cun ka thin hung lengmang. Ka thin hun tik paoh cun Bible ka van keu i pei thin hun lonak kong kha ka van rel i a thar in thazaang ka lak lengmang i thla ka cam ṭhan lengmang cu. Zei nih dah cawm? Ha biatak nun nih khan thlarau biatak nun nih khan cawmmi si. Cucaah cun kan thinlung chungah Pathian biatak a chiami nun, Pathian biatak cu khoika dah um? Bible ah um. Cucaah cun chung thinlung i chiah awk biatak kha a thei vemi kan si hau cu. Thei vemi kan si hau. Efesa 5:18 Thlarau nih a hruaimi Lai nih thawngṭha kan chim tikah cun a ṭha kan hman deuhmi cu thlarau in a khatmi nun ngei hau. Thlarau in khatmi nun kong hi cu har ngai lai. Phung a voi thum hrawng kan chim te lai maw? Thlarau in a khatmi nun ngei u law. Matthai 6:33 Pathian pennak tu kha biapi deuh ah chia u. Deuteronomy 6:4 biatak kha ṭha tein na fale hi vawlei nih hin tuan deuh i ka chimmi vialte kha a cawnpiak hna caah hin nang cu zeitin na fale hi biatak kha ṭha tein cawnpiak hna. Hin na cawnpiak lo si le hi nih hin rak cawnpiak ko lai. Cawnpiak lo pi thianghlem lumpim vah ngah lo vawlei ah thil ṭha na ronh lo le thil chia na ronh ko lai. Cucaah cun thil ṭha a rawkmi vawlei a tlongmi innchung kha na fale kha vawlei hi zeitik hmanh ah a doh kho ṭung lai lo i vawlei nunphung nih hin a rial ve lengmang ko lai caah hin ṭhawng tein a dir khawh nakhnga ding caah vawlei kong cawnpiak a hau lo, biatak tu kha ṭha tein zeitin cawnpiak lengmang law. Laimi kan Khrihfabu innchungkhur khar cio ah hin kan thiam lo tiang in khin nu le pa nih khin kan fale fimnak hmu hna seh ti kan duhpiak hna cu a hmaan nain kan bawm kho hna lai lo zong kha a hmaan tuk ve fawn. Kan bawmh khawh dingmi hna cu an herh bikmi biatak cawnpiak si cawnpiak si. Van pehmi Matthai 5:6 zeitin ti? Pathian duhnak kha ka relpi tuah hi te hi cu Pathian duhnak tuah a duh bikmi ah a chiami nun ngeih kan hau. Pathian duhnak kha kan duhnak ngan, Pathian duhnak tuah kha kan duhnak ngan bik ah chiami nun ka kir ahcun sau lai caah khi nun vialte khi chungkhar, zumtu, Khrihfabu nih Cu kha pa ngia ti lo tein kan i nunpi sisi ahcun hi vawlei a teitu Khrih thlarau ṭhawnnak thawngin kan nih caah cun ṭih a nung tukmi vawlei he ṭih a nung tukmi si loin vanfa Khrih lamkaltu kan sinak kha kan i fiang lai i thlichia hran tik zongah na hrik tada thak lai lo. Thlichia hrannak kan dornak te kan sak tawn kha si ko lo maw? Thlichia chung tu ah a dor khomi kan si lai. Lungretheihnak thinphannak kan ruahmi vialte khi Bawipa dawtnak a kan theihtertu a si lai. DCBC kan naupa Pastor David Cung Cin Thawng nih timi cu Pathian thluachuah kan timi hi suingun chawva si loin Bawipa he a kan naihtertu thil tu khi si he ti cu. Caan tampi cun ka cancer zawtnak hna hi Bawipa thluachuah an rak si kho cu. Vawlei ah kan ṭih bikmi mi nawnghlai ral hna khi zei si khawh ve? Laimi caah Pathian thluachuah si kho cu. Mi nawnghlai nih kan khua khangh hlan i thla cam lomi vialte mi nawnghlai nih khangh hnu ahcun itin thla kan cam kho men cu. Laimi tu hi cu mi nawnghlai zong kan lung cu kan rualter kho bak rih lo. Satan a rat tikah tik dah kan rei dah kan lawh ding ha ti cu ka thei lo. Cucaah cun hi thil vialte ah hin a dammi fek tein a dir khomi zumtu kan si. Hi a muimi lakah hin Khrih ceunak thawngṭha kha fek tein a dirpi, cu kha ba ngia ti lo tein fek tein thawngṭha a dirpi. Thlichia zong nih a tei khawh lomi dirhmun ah fek tein a dirmi Khrihfabu le zumtu kha nihin vawlei nih hin a herh. Sikun ahcun a dammi kan sinak ding ca zeidah herh? Tampi kan chim tawnmi chungin tuchun i kum thawk ah chim ka duhmi cu nihin zong ah hruaitu thar zong tampi kan um caah kan herh bikmi hi thlacam hi si ko. Keimah zong ka nau le pawl pulpit chungin nan hmai ah fiang tein ka chimmi cu hi zong ka timi hna cu nau le hna nan youth pastor ka ṭuannak ah kum hra kum 11 chungah keimah le keimah sual ka phawt pengmi cu thlacam nun kaan ngeihpi khawh hna lomi hi si he. Anmah sinah ṭha tein ka chim. Kan mino pawl hi thlan cam lo tak cu keimah an ka lo si ding si lo. Thlacam nun bak hau. Armin timi Armin Jeswin timi pa nih a timi cu Jesuh Khrih nih Khrihfabu a derh tikah thla a cammi member a derh chih. Thla cam lo pin Khrihfabu a dir kho lo ee. Jesuh a cawlcanghnak vialte lakah huat a tlai ngaimi pakhat cu Jesuh a cawlcanghnak vialte lakah nan siarem lomi phan ka chim to. Ruat khomi nan um maw? Puk te ka chim ko. Na siarem set lomi. Jesuh hi tong ta ṭan nan ṭan dih hi mu. Kai Jesuh tuanbia ka hlat thlai fatin te ka siarem lo bikmi cu Jerusalem i a buaimi kha si cu. Ṭhat deuh te khin a cawnpiak ko hna hnga lo aw ti he atu tiang te ka siarem lo. Nan nan ruah Kawl pa nih cun nan Pathian tham cu Jerusalem temple pei buai ko cu kha rit ca sala kan ti cu. Zumh ve lo tikah khan maw. Jerusalem temple cu Jesuh caah thawh va chei ciammam e. Zeidah tuah kha? Zeidah tuah? Rawl an ei te nan ti hoi ko lai nan nih zia cu. Jerusalem cu na va kal i zeidah tuah kan ti si ahcun tangka a thlengtu pawl cu buai kha lak i zeitin dah tuah kha? A leh lawng hmanh si loin raithawinak ding ca i Jerusalem temple hmai te i hiti hi thianghlim mi si lai lei arsa kan i thah i a hmape um si ahcun nan kan khirh phun khin a hmape ummi kha raithawinak ah cun ṭha lo ti kha an pastor te nih khan chim hna tikah raithawinak a rami sifak tete kha a thianghlim te ruahmi saram pawl kha inn hmai ah khan man fak piin an rak zawrh hna i cu tikah cutu cuti a tuahmi pawl cu Jesuh Khrih a zoh a zoh hna a ning tuk hna i zeitindah tuah hna an laileng le an tu le an meheh hen cun runpin a dawi dih hna lawng si loin tangka thlennak a tuahmi cabuai kha a leh dih. Mah tikah cun chikkhat te ruah cun Jesuh hi sual phawt a fawi te nain Jesuh nih chim a duhmi thawngṭha bia um. Jesuh nih thawngṭha bia chim a duhmi te um. Cucu zei thawngṭha dah si kan ti si ahcun Cathiang chungah Pathian nih ka inn cu miphun vialte hna thlacamnak inn a si lai a ti tiah aa ṭial. Sihmanhsehlaw nannih nih cun zei ah nan ser ti? Mifir kua ah nan ser cang tiah a ti. Jesuh biakal hi zoh u law mipi kha zeidah theihter a duh hna kan ti si ahcun hi a bia ning in kan lak a si si ahcun laileng zuar le tangka thlennak nak hmanh khan Bawipa nih cawnpiak a duhmi hna cu zeidah si ka inn cu zei inn thlacam innak si thlacamnak inn si awk si ti tu kha cawnpiak deuhmi hna si. Cucaah cun ka van huat tukmi te kha zeitin dah hong si? Hong i dawh tuk ṭha. Mah lo i biathup pemh lo ahcun lai tuah kan tuak cun milai Pathian pi mi hmai buai cu teidor te zong chim ding fawi te. Sihmanhsehlaw Jesuh chim duhmi cu ka inn cu zei inn si si awk si ti? Thlacamnak inn si awk si hi ti kha mi vialte kha vawlei cung a hmunh chung vialte kan ron theih awk ah buai hnawhmi hna si. Thin thinhun celh lo ruangah cu buai lehmi si lo. Pathian inn cu zei inn? Thlacamnak inn si lai. Hi kong hi kan hnu zong ka chim cang. Mah kha Mirang nih cun God given name an ti. Pathian nih a biakinn a sakmi min si. Kei hi ka pa ka pa pa nih Zathawng Cin a ka ti, ka nu nu nih Lian Kip Hnin a ka ti. Mah ca cun Lian Kip Hnin nan ka theih lo caah khan ka Gmail te tal hin hmun ve seh, ka ka philh sual lai ka ti, ka Gmail hi Lian Kip Hnin si. Kan sayapa kan CCC sayapa nih a ka thei lo eh ca kan i kuat liam ma kan ca kan i kuat lengmang lio ah khan ca ka tial tawn mi kha rak comment lengmang ko. Pa Kip, na catial cu ṭha bak si. A hnu ah ka theih eh hi motor za thong chin nangmah na rak si a cu Lian Kip ni cu kha na lak a ka ti ka ka lak zong a pei lo. Kei cu ka nu le ka pa nih Za Thawng Cin le Lian Kip Hnin an ka sak e, ka pi le ka pu nih. Sihmanhsehlaw Pathian nih a biakinn cu zeidah sak? Zeidah sak? Thlacamnak inn sak. Thlacamnak inn sak. Thlacamnak inn a sak i Jesuh tuahmi nih fiang tein a langhtermi cu Pathian biakinn cu Pathian nih min a pek ning tein a um awk a si ko hi, min a pek ning nan umter ti lo hi ti khi si. Pathian nih a bah biaknak inn i min a sakmi kha Isaiah 56 a hme 7 ah khan kan hmuhmi si. Ka tlang thiang Zion ah kan kalpi hna lai. Thlacamnak inn ka inn ah khan thlacamnak inn ka inn ah khan lawmhnak kan pek hna lai i biakṭheng cung i nan ka pekchanhmi raithawinak kha zeiti ka cohlan hna lai. Ka biakinn cu Ka bawmtu, ka biakinn cu miphun vialte caah thlacamnak inn ti a si lai. Miphun vialte caah kan hei ti tikah khin Lai holh in cun phun hnih in ruah khawh si. BBC na kan um riangmang i miphun vialte ca i hei cam ding phun ah zong kan ruah khawh si. Sihmanhsehlaw vawlei cung mi vialte ho nan si zong a biakinn cu zeitin thlacamnak hmun a si lai ti si ko. Ho ca nan va cam zongah. Sikun ah kan hnu le zong ka chim bal cangah tawi deuh tu in ka van chim lai aa pehtlaih ca maw. Pathian biakinn cu hodah si? Hi hmun lawng hi ma si? Tu chu nih kan pastor pa a kan cawnpiak mi kha ṭha tuk eh a van ka bawmh tuk mi sim kha. Pathian biakinn cu we are God house. Kanmah hi ho in Pathian biakinn kan si. Khrihfabu hi muisam pahnih in Bible caah cun kan cawn. Pakhatnak cu individually pumpak zong hi Khrihfabu ti a si. Corporately an ti. Khrihfa a simi Khrihfabu pumpak cio kan hong i pumh hi corporate church te an kan auh. Zumtu tampi pumhnak bu ti si. Cucu kanmah pumpak zong kha church kan si caah khan si. Cucaah cun thlacamnak inn tiah Bawipa nih a auhmi innchung nun le um timi hi sullam fian a biapi ngaingaimi si. Paul nih Pathian inn kong kha fiang ngai in a chimmi pakhat cu Efesa 2:21 pakhat ah inn cu a ti a ningpi in i ṭhen liangluang in hmunkhat ah a dirtertu cu a ti cu. Inn cu zeiti a ningpin ti riangmang zeitin a peh i ṭhen liangluang in ti. Hi Khrih inn a simi Khrihfabu pi hi i ṭhen liangluang in nan ṭhut cio phun hi si chim duhmi cu. Kha vialte kha Khrih inn te ti kan si. I ṭhen liangluang in hmunkhat ah ti hi Khrihfabu hi maw hmunkhat ah a dirtertu cu hodah si ti? Amah a si i Bawipa biakinn tling ah a chuah canhtu cu amah ṭhiamṭhiam a si. Hi inn tampi inn 750, BBC cu 752 kan si caam. Inn 752 kha hmunkhat te ah inn nganpi ah hon pumtu cu ho si ti? Bawipa si e a ti. Amah he nan i pehtlaihnak thawngin nannih zong nangmah pumpak zong hawidang vialte he Pathian nih a thlarau in a um hnawhmi zei ah an ser hna ti? Inn ah ser nan si cang. Cucaah cun zumtu pumpak cio hi Khrih ah pumkhat kan sinak thawngin nangmah pumpak zong kha Khrihfabu na si. Kha Khrihfabu aa ṭhen liangluangmi tampi member kan hong i pum i corporate church in kan hong zong ah hin siseh, hi chung zong ah hin Bawipa Thlarau nih a kan umpi i nangmah pumpak lila zong hi keimah pumpak lila zong Bawipa nih a kan Thlarau a kan umpi i kannih cu Thlarau nih um hnawhmi zei ah kan ser? Pathian inn ah kan ser. Jesuh chungah inn vialte hmunkhat ah kan i fun i a thiangmi Pathian biakinn ah kan cang. Jesuh chungah nangmah zong zumtu pumpak hi honsak chihmi tlakrawh bantuk na si i Thlarau in Pathian a umnak hmun a biakinn ah na cang. Cucaah cun Paul nih hmun tampi a kan cawnpiak. Korin kuat khat 3:16 Pathian biakinn nan si kha nan hngalh i Pathian thlarau nan chung i a um zong kha nan hngalh. Korin 1 6:19 nan pum cu Thiang Thlarau biakinn a si kha nan hngal lo maw? Cu thlarau nih cun nan chungah a ummi Pathian nih an pekmi hna a si kha nan hngal lo maw? Nannih cu nanmah ta nan si lo, Pathian ta nan si. Korin kuat hnih dal 6 cang 16 zeitindah Pathian biakinn cu lawkihmi siasal he an i tlak khawh lai? Zeitintiah kanmah cu pei a nungmi Pathian biakinn cu kan si cu. Zeitindah lawkihmi an i tlak khawh lai? An tlak kho lai lo. Kannih cu a nungmi biakinn Khrihfabu pei kan si cu. Zeitindah duh paoh in khua sami Khrihfa si lomi he cun i tlak khawh lai e? Pathian hrimhrim nih ka mi hna sinah ka umnak inn cu ka sak lai i an sinah ka um lai. Keimah cu an Pathian ka si lai i annih cu ka mi an si lai ti bantuk khan a si taktak. Peter kuat khat dal 2 cang 5 nanmah zong kha lungnung bantukin ra tuah law a nungmi lung bantukin ra u. Biakinn saknak ding ca i hmanmi lungnung bantuk khin rak chuak u. Thlarau biakinn saknak caah cun i hmang tuah u. Cuka ah cun a thiangmi tlangbawi bantukin cohlan awk tlakmi thlarau raithawinak kha Jesuh Khrih thawngin Pathian cu nan pekchanh lai. Biathlam ah zongah kan hmuhmi cu Biathlam zong kan hmuhmi cu Biathlam 3:2 ah sau lai. Johan 14:23 Jesuh nih cun a ka dawmi paoh nih cun ka bia kha an ngaih lai i annih cu ka pa nih a dawt hna lai i ka pa le keimah cu kan ra lai i ka ti an sinah kan um ve lai. An chungah kan um ve lai. Biakinn luhnak kong he Bible chungah pahnih kan hmuh. Pakhatnak cu Jerusalem Temple Solomon nih a rak saknak kong a si. Solomon nih Bawipa sinah peknak kong si. Solomon cu mi hmai ah dir i Pathian peknak caah cun Pathian sinah thla a cam. Pathian sunparnak kha van in a rong tla i van in mei bantukin a rong tla i raithawinak ding ca an chiahmi sa vialte kha a kangh dih i biakinn cu Pathian umpinak sunparnak na khat dih. Jerusalem temple Solomon nih Pathian a rak pek lio ah mei cu raithawinak sa vialte kang dihlak a rak tlak i biakinn cu Pathian umpinak sunparnak a khat a ti. Pathian cu an biakinn ah um dingin a rong ṭum ti kha fiang tein um. Cucaah cun atu bantukin corporate worship Khrihfa tampi kan hong i fonh i hmunkhat te kan i pumhnak ah hin zingka kan senior nih a kan cawnpiak bantuk hodah um? Bawipa Pathian um. Bawipa Pathian um. Cucaah cun u le nau hna zarh fatin te na hong i pumh hi a lak si hrimhrim lo. Bawipa Pathian he khua nan hok sak ti si. Nangmah nih na tuaktan ning ahcun BBC hong i pumhnak in cun YouTube in ka dangdang i phungchim ka ngaih zong a ṭha deuh te na ruah men lai nain YouTube chungah cun Bawipa na umpi lo kho men. Satan a rak i hrolh citcet cun nan lo. Na ngaih cuahmah lio ah Facebook an in check lai, na van kau sual lai, na thawn na thawn lai zing hlei khat i thawngṭha ngaih na thawkmi kha zan lei 5 Facebook in kheu dih rih lai lo. Na lungdong lai thlacam na huam ti la lo det ze. Ka lo me. Cucaah Pathian sin i zumtu hna kan hong i pumh hi biapi tuk cu. Pumh hi a herh rua lo te ruat hlah u. Zumtu vialte kan i pumhnak ho dah um? Bawipa Pathian um, Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kan sin ah Bawipa um, a cawlcang. Kanmah lawng kan um bantuk si lo, Bawipa Pathian kha kan lak ah um ca khan cawlcang mi si. Pentecost ni ah cun biakinn cun luh ṭhan ve. Pentecost ni hi Khrihfabu aa thok ni tiah Bible nih a auh. Bible thiammi pawl nih an auh. Zultu hna cu thlacam ding in an i pum. Pathian biakinn cu an pekchanh ṭhan. Cu lio dingah zultu pawl cu thlacam ding an i pum i biakinn kha an pekchanh. Hika biakinn tu hi cu Solomon nih rak pek man tu Jerusalem temple bantuk si ti lo. Zei biakinn dah si cang? Tu biakinn kha si cang. Mah tikah zumtu biakinn si ca khan van in mei kha rong tla ve. Solomon lio bantuk te khan rong tla ve ṭhiamṭhiam. A rong tla nain hi mei nih cun inn le lo cungah tla in raithawinak kha sa kha a kang dih ti lo. Inn le lo cungah tla ti lo in khoika dah tlak? Zumtu hna lu cungah tla. Zumtu hna lu cungah ka tla. Cucu Pathian biakinn thar pekchanhnak cu a si. Cucaah cun nangmah zong zumtu cu Pathian biakinn na si kha ka si kha zeitik hmanh phanh lo ding si. Kan dihlak te hi thlarau mei nih kan pianthar le cangka tein zultu hna nih zumtu hna biakinn hna kha Bawipa sin an rak pek i mei in an lu cungah Thiang Thlarau nih a tlangh hna bantukin nangmah le keimah zong hi Pathian kan cohlan tikah khati khan Bawipa sin ah apmi kan si ve i Thiang Thlarau inn ah kan cang. Cucaah cun pumpak in siseh hmunkhat in kan rak i pumhṭi ah hin siseh Pathian biakinn kan si. Aa thleng lomi tu cu zeidah si? Pumpak in siseh Khrih kan kan i pumhṭinak in siseh zumtu umnak paohpaoh cu zei si? Pathian biakinn kan si. Aa thleng lomi belte cu a min si. Cu min cu Bawipa nih a sakmi min te kha si. Zei min dah si? Miphun vialte caah thlacamnak in a si la. Zumtu kan si, zumtu biakinn cu Bawipa nih min sakmi cu thlacamnak in ti si ko. Cucaah cun cu thlacamnak in a si cu Khrihfa pumpak cio nih kan hon fian tikah zeidah chuak lai ti nan ruah? Cu thlacamnak in kan si hi zumtu vialte nih hin biblically taktak in Bible ning taktak in fiang u selaw zeidah chuak lai ti nan ruah? Chim hri hruak ko to nan pal nong pai lo so dan tat cum bak lo he. Zeidah chuak lai ti nan ruah sang pa? Ha? A dam mi tha khut beng piak to chim ngam caah. Pa lun pa cu vialte cu patung pawl nan pem so chuak nga. A dam mi keimah nih ka chim duh mi te ka chim lai maw mah ka chim ding nan palh tinak cu si lai lo fo. Thlacamnak inn kan si hi zumtu vialte nih hin fiang taktak si law idin kutthlir nak chuak lai. Kutthlir cu Bible nih kutthlir a timi khi a tiang ṭhut a hler a timi khi kan nih kan ruahnak cun tiang ṭhut pik ti kan hlen rut hler ruat kan ruah cu. Bible nih chim tawnmi kutthlir tiang ṭhut hlen paohpaoh cu thlacam si. Thlacam si. Cucaah cun Moses zong nih ṭhiang ṭhut in pei rili sen tan ve ko cu tiah Louisville lei nan tlak tikah maw ṭhiang ṭhut zam len lai cun nan thi lai. Kutthlir hram aa thok lai. Zumtu nun nih hin aw ka sining hrimhrim hi thlarau biakinn ka si i cu biakinn cu Bawipa nih min a sakmi cu thlacamnak in a si ti hi fiang u law ti chuak kutthlir hram aa thok colh lai. Ruang dah kan kut kan thlir khawh lo? Zei ruangah dah Khrihfabu ah prayer ministry kan thok khawh bak lo? Ngun ṭha pa te van hun pa te chan ah khan vei lo kong kan ceih Khrihfabu ah prayer ministry cu thok hau bak we ti kan ceih i zarhpini zing tal ah tawng to si kan ti. Pasal kanmah thokmi thih cu ṭha le lo te zing zarhpini zing fate te hi an peh peng i ngun ṭha pa kum za si cang tu ha kum li ma si kum nga ma nanmah nang time hnih ṭuan cang te kum ruk chung lut cang lai. Zarhpini zik fatin te hi kan bu i minung pasarih in pahlei nga kar zarh fatin te thla an hong cam i e cheukhat cu Kan Khrihfabu hin zing fatin zing fatin te thla an cam ti theih lo zong khi thlacam a um theih lo foi foi ve ti zapi lak khuasak cu ka bia ka mer nan theihthiam ko lai nan thluak ṭha ngai ko mu a um rua ti theih lo sual zong khi a fawi te ko taktak ko. Cucaah cun Khrihfabu damnak caah i hal peng dingmi cu ka biak peh lai mu. Khrihfabu damnak ding, chungkhar damnak ding ca, pumpak damnak ding ca i hal peng dingmi cu zeidah ka tuah lai ti si lo. Zeidah ka tuah lai ti si lo. Pumpak zu ka phiat khawh nak hnga ding caah hin aho sin dah ka kal lai, zeitindah zu ka hrial khawh lai ti i hal khi si lo. Kan i hal dingmi cu thlacamnak nih hin Khrihfabu nunnak ah, chungkhar nunnak ah, zumtu nunnak ah zeidah a tuah khawh ti tu khi kan hal dingmi si. Khrihfabu nunnak, zumtu nunnak, chungkhar nunnak ah thlacamnak nih hin zeidah a tuah khawh ti tu khi kan hal ding si. Exodus 17 8 16 khi lar ngaimi si. Cu bialehnak cu Exodus i Moses ṭhiangṭhut a hlernak ah khan kan hmuh. Exodus chungah cun Moses cu ral dohnak ah teinak hmuhnak ding caah kut a hlernak kan hmuh. Hei tuak lo atu mi Nawng Hlaing cozah CDF nih an tei khawh nak hnga ding caah hin USA hin kan senior pastor le kei nih hin zarhkhat chung ṭhiangṭhut pi hi hler len u selaw i saing dawh cu si lo. Sikalame. Nelrawn nih ral aa do ko mi hna kha tlang cung i tarpa nih ṭhiangṭhut hei hler i tei ding sia cu fawi ngai lai cu. Sihmanhsehlaw minung tuaknak ahcun a hmaan lomi a lo men nain the business of God an ti i Pathian rianṭuannak ahcun nelrawn anmah ral do i aa do ko mi hna teinak ding caah cun tlang cung i tarpa kutthlirnak ka biapi tuk. A biapi tuk. Exodus 17 pakhat pariat in 16 kha Bible nan ngeih cu ma zoh hmanh law. Amalek mi kha an ra i Israel mi cu Rephidim ah khan an rak tuk hna i Amalek mi cu an ṭhuat cuahmah hna i Moses nih Joshua kha thawh i mi tlawmpal in i hril hna law thaizing ah Amalek mi kha va doh hna. Mi tlawmpal in thim u law thaizing ah Amalek cu va doh hna ti. Moses hi Joshua caah cun hi amah kan hruaitu si amah kal lo in zeitindah keimah tu cu ral do cu a kalter ning hnga ti ka fawi ti cu ka lo mei. Moses nih a van timi cu va kal Joshua mi tlawmpal va doh u kei tu cu ti tlangpar ah khan ka dir lai i Pathian nih a ka pekmi ṭhiangṭhut kha zeitin ka hler lai e. Nan nih ral va do u kei ṭhiangṭhut ka rak hler lai. Moses nih a fial bang khan Joshua cu Amalek mi hna doh awkah khan a kal i Moses, Aaron le Hur timi tu cu tlangpar ah khan an kai. Moses le a zultu pahnih tlangpar an kai si ko lo maw? Mah tikah Moses nih a ban cu a hler hna chung paoh Israel mi nih khan zeitin Amalek miphun ral cu an tei lengmang hna ee ti. Sihmanhsehlaw a thlir cawk ve lo ca khan mi fanau sihmanhsehlaw a kut pahnih a hlermi kha a ṭhumh hna caan paoh ahcun Amalek miphun nih khan zeitin an tei ṭhan lengmang ve hna. Moses cu a phan a ban tha kha a dih tikah a dih i a thlak paoh ah khan Amalek nih an tei hna caah khan Aaron le a hawipa nih khan cun tin cun si kho lai lo hi ta ti kha an theih i Moses a ban an hler khawh ti lomi cu anmah nih an hler piak i Joshua nih cun a ban cu sorry Moses nih a ban a hler khawh lo tikah lung pakhat kha an lak i a cungah cun lung cungah cun an ṭhutter i annih nih khattelei veve in an dirkamh i a ban kha zeitin an tuah an dohpiak. Moses ban kha an dohpiak ko cu ka lei hin pakhat ka lei hin pakhat. Moses cu a ban a dit cu hnu zongah a ban a thlak sual si ahcun ral sung ding an si caah lung cungah an ṭhutter i orhlei le kehlei in an bawmh. Thlacam mi lo in um hlah seh ti kha si. Zeicah an teinak hi Joshua hriamnam si loin Moses thlacam si ti kha an fiang. Cu tikah ni a tlak tiang a ban cu an doh hna i ti. Joshua nih cun Amalek mi cu a tei dih cikcek hna. Cun Bawipa nih Moses kha a thawh i, ko seh. Moses nih biakṭheng pakhat a ser i a min ah Bawipa cu ka hmelchunhnak puanrang a si a ti. Moses nih cun a thawh i Bawipa hmelchunhnak puanzar cu i tlaih u, Bawipa nih Amalek mi cu zungzal in a doh hna lai. Application ah ruat u sih law, nunnak ah lak ding ah ruat u sih law, Amalek ral teinak cu Joshua le Israel ralkap raldohnak hnulei ah a ummi Moses thlacamnak a si. Bible ah banthlir kan timi paoh hi thlacamnak a si. Paul nih khan thazaang kan pek ve ṭhan i Paul nih thlacamnak biapi tuk ah chiah ve caah Timote ah a timi cu hna seh tiang khi kan rel hna lai maw? Pa paohpaoh nih ka bawm u. Pa paohpaoh nih hmunkip ah thlacam hna seh ti ka duh za keimah nih ka peh lai. Pathian sinah i pe in thinhunnak zeihmanh um lo le bia-alnak zeihmanh um loin Pathian sinah cun zeiti an kut hler hna seh law. Kut hler cu zei kan ti? Thlacam. Thinhunnak le entalnak um lo tein pa vialte nih hin Bawipa sinah an kut hler hna seh law thlacam hna seh law ti hi ka va duh dah ee. Nu bu ca duhmi tang ah khan van peh. Nu zong ti aa za tawk le aa dawh tawk tein i thuam hna seh law ti ka duh. Von zoh ah lau ding in i ṭamh hna hlah seh ti ka chim duhmi si. Cheukhat cu kan in zoh hna kan lau lengmang. Ya nizan ka tonmi kha si lo dara. An sam kha a hleiluat in i tom hna hlah seh, an mit an ṭhep kho lai lo ti khi si. Lian Do nih pakhat nu cu a sam a rek tuk in a tomnak ah kha a mit ṭhep kho lo ti cu. Keimah cu ka hmuh balmi cu si lo. Pakhat an reh an reh an reh a cal kha reh chin reh chin mit ṭhep kho bak lo ti. Sui hlawn le lungvar hlawn le hnipuan man sung tuktuk in i ṭamh hna hlah seh. Thil man fak tuk i hruk hna hlah seh ti. Kan bu hi kan uar tuk hna nak cu kan nu pawl he thil man fak mi nan i hruk bak lo. Nan i hruk sual hmanh ah khin kum khat voi khat hrawng te lawng kha si. Keimah hi ka nek lai ci thil man fak thei taktak mi ka si. Kan zoh hna bak hin a pum chung dah um ti ka theih ka chim lo sawsawh te lawng ka si ko. Hi cu second hand si ca nai kho on sale an tuah 20% zuk cu ma cu si lai. Thei tuk. Ruang cun mi khi news an tial dih cu maka ku dawr ah zat an ṭhum zat an ṭhum Christmas lai cu zat an ṭhum 80 man kha 14 ṭhum 40 si. Man fak tuk tuk in i thuam hna hlah seh. A duhmi te tu cu zei si? Biaknak a ṭanhmi nu nih an tuah tawn bantukin biaknak ṭanhmi nu nih an tuah tawnmi cu zei tu dah si? Ziaza ṭha tu in i thuam hna seh. A si ahcun Paul nih hin pa ca a duhmi zei dah si? Pa paohpaoh nih zeitin? Pa vialte kan rel tuah hna lai ah. Pa paohpaoh nih hmunkip ah thlacam hna seh. Kan peh lai. Pathian sinah i pe in thinhunnak zeihmanh um lo le bia-alnak zeihmanh um loin Pathian sinah cun an kut hler hna seh. Paul nih pa le ca a duhmi cu zei si? Thlacam, kut hler i thlacam seh. Sihmanhsehlaw nu ca a duhmi cu thil man fak tuk i hruk lo, si ko lo mei? Nun ziaza ṭha te ngeih, hrawng te khi si ko cu. Atu cu cuti te a hei um dingmi nu tu cu zeidah zei rian dah an ṭuan? Ha? A sangpa zeidah an tuah? A sang nu te nih a theihter ti lo he zo ko he. Kawl service nai hrawng na pum lamang ca na pial cang he. Bawipa nih thla cam hna seh ti a duhmi pa tu nih khan thla kan cam lo tikah nunzia ṭha te an ngeih cu a za ko tiah timi hna nu tu nih khan an cam tikah khan Thantlang holh cun ai fikfok vir cu mihil lai hak holh zeitin ha se a um ma laklawh zong khi la fikfok cu laklawh cu a laklawh deuh ah ka phan lo ti khi cu fikfok timi cu i nawn nok dih khi si ko phai thiam zong ti ti lo thlacam a fialmi hna pa nih thlacam loin thlacam fial deuh lomi nu tu nih an cam caah khan nihin ni chungkhar le Khrihfabu hi ai fikfok viar cu ka lo mei? Cucaah cun tu hi Khrihfa upa thar kan i thim kum si kaw Tumbik pa he Thlacam hi tha pe bak mi si kan chairman thar hi maw. Ngun tha pa hi rak pe lo ti nak si lo fa. Mati ka chim paoh ah hin a ṭhing khin nan zoh chih lengmang cu Laimi cu. Ngun ṭha pa cam chinchin mi si. Paul nih pa ca duhmi hi Khrihfabu nih kan tuah hlan lo cu BBC Khrihfabu cu ka peh piak u. Zeitin? A dam lai lo. Sikuna a cunglei ka chimmi ral ṭihnung vialte chung khan na fanu na fapa chanchuah na duh maw? Si ko lo ei. A muimi vawlei ah thawngṭha fial dingmi kan sinak kha hmual ngei tein nunpi na duh maw? Tlaumi hna chanchuahtu si na duh maw? Cucu a bu a dammi chungkhar, a dammi zumtu, a dammi Khrihfabu lawng nih tuah khawh. Si kun a damtertu cu zei si? Pa vialte, zei si ceupi pa? Thlacam si. Ceupi pa he thlacam le cam lo cu ka thei lo nain Bible study tuah cu fel bak. Bible study patung Bible study tuah kan rak thok ke ceupi pa thla zeizat dah kan tuah khawh hnga ma kha. Thla thum li cu si ko rua te. Absent bal lomi cu ceupi pa si. Keimah hmanh amah nang ka absent deuh. A hnu cun a ka sik. Nun cawnnak ding ca van kal usih law damnak ca hin damnak ca hin ral teinak ding ca hin thlacam a si ko. Moses thlacamnak lawng kha ral teinak cu a si maw tiah cun zeitin si? Si ve hoi lo. Joshua le a ralkam nih khan zeidah an va do? Ral an va do cu. Nizan sia bik zong nih mi kong hi chim te tuah tiah ka request mi si ko ka chim. Zumtu tampi cu thlacamnak lawng in ral tei tim kan ti kan mah kha zeihmanh tuah kan huam lo cu. I bu bak in kan um. Zawbah ya ka chimh tawnmi kan chimhmi hna cu pakhat pa cu khuasak he a ruat lo tuk i an nu he thinhung tuk i mi va a zoh hna an fel tuk in zong an caw dih motor ṭha ṭha an cawk piak hna. Kan pa nang hi cu khuasak na ruat lo tuk. Na hawipa khi zoh tuah hna khi OT an ṭuan an fel khawh ning le an motor kan mah he kan phak ah khat bak ko mi an motor le an inn lo ṭhen ning ahcun nang khuasak ruat lo bak in na vak zungzal. Nikhat cu pasal cu ma ka duh hnga te. Pariat tho ti lo, pakua tho ti lo, pahra tho ti lo, pakhat tho ti lo, pahnih tho ti lo, pathum tho ti lo, pali tho ti lo, panga zong ah tho hlei lo. An nu nih ka sik tuk nak hoi hna ah me he thih si ding sual hnga ma tiah a fale kha va veng ti va ven cu ka nu ka pa cu it ko a mit a au ko an nu cu thinhung tuk ziah tu tiang na thawh bal lo khuasak ka ruat khuasak ruah hi ihbun ruah phun si lo cu rian tuan phun si rian tuan si zumtu tampi cu thla kan cam e rian tuan kan tim ti lo cu amah belte cu Bible nih duh lomi cu tuan i cam lo kha si Cam lo kha. Cucaah minung ṭhawnnak nih Khrihfabu damter kho lo. Cucaah cun ral doh lawng kha teinak a si hoi lo i thlacam min dirkamh kha a si. Ahcun ralrin dingmi cu zumtu kan caah hin ralrin dingmi zeidah si ti si ahcun zumtu nun damnak ding caah, chungkhar damnak ding caah, Khrihfabu damnak ding caah a phunphun in kan i zuam i teinak hmuh kan i tim i hitin thlacam lo a fawi te ko. Hihi ka nau le pawl hi ka cawnpiak bikmi hna cu mi si. Nau le hna kei zong zei ka si lo, nan mah zong nan zei nan si ve lo hi. Cucaah cun ministry kan tuah ahhin a si khawh cun thlacam deuh hin van kal ko tuah usih law. Hruaitu vialte thlacam ṭinak hna tu hi von ngei deuh to tuah usih law ti kan i zuam ve. Nikhat zan fatin te khi thla kan rak cam tawn. Atu cu zarhpi zan lei fatin te thla kan cam ṭi. Tahchunhnak ah zuphiatnak caah hin biakam phunphun he kan i zuam ko lai. Kan i zuam ko lai. Cun zeisi kaa pum zungzal cang lai tiah zong biakam phunphun he kan i zuam ko lai. Ka tuahmi hi ka tuah ti lai lo tiah biakam phunphun he zong kan i zuam ko lai i Hitin tei khawhnak hnga ding caah kan nunnak kan duh khawh lomi kan duh lomi nun hlun vialte hrawh khawhnak dang caah hin minung mihring zuam in voi tampi zong kan i zuam lawng si loin rethei taktak zong in kan ṭang bal kho men ko. Sihmanhsehlaw thlacamnak aa tel chih lo ahcun pum zuamzuam cu si kho lo. Pum zuamzuam cu si kho lo. Teinak cu thlacamnak thawng in Bawipa sin a rami si. Cucaah cun Khrihfabu rian ah, chungkhar rian ah, pumpak rian ah thazaang kan chuah tuk bu ah zoh law theipar tlawmte lawng kan hmuh caan hi a tlawm lo. Thiding in kan ṭuan i theipar um setsai lo piin lungdong i kan um caan hi a tampi ko. Pakhat te a baumi kan fian a herhmi cu zei si? Thlacam te kha rak bau tawn. Cucaah cun zumtu dirhmun in vawlei ah Pathian sunparnak caah kan nunnak, a rian kan ṭuannak ah hin Pathian ṭhawnnak toihmi si kan duh deuh ding le kan i thim hmasa deuh ding hi a si. Fale caah thlacam lo pi in thil ṭha phunphun kan ruakpiak khawh ko hna. Ka fa hi doctor si te lai, engineer si te lai, bawlung chuih a ka thlah lengmang lai i tite hin ṭhang ko lai i American cu ram ṭha pei si cu. Tin ka zoh ka zoh lai i mi aa chuah te ko lai tiah thlacam lo pi in fale ca phunphun sakhua kan tu kho ko. Kan chungkhar caah thlacam lo pi in thil ṭha phunphun saduh kan that kho ko. Kan Khrihfabu caah thlacam lo pi in ministry phunphun kan thok khawh ko. Teinak cu minung ṭan in kan ṭanmi caan vialte ah um loin zeitin thlacamnak ah kan pekmi caan tu ah khin teinak cu rak um mi si. Cucaah cun thlacam kan herh. Jeim 4:2 Jeim 4:2 ah zeiti kan ti si ahcun thil nan duh sihmanhsehlaw nan ngei ṭung lo. Dam nan duh sihmanhsehlaw nan dam lo. Khan BBC zong Khrihfabu zong dam seh ti nan duh nan dam lo. Nan innchungkhar khar zong dam seh ti nan duh nan dam lo. Nangmah zong dam ning ti na duh na dam lo. Cu tikah mithah nan ngam. Thil ngeih kha nan duh sihmanhsehlaw nan hmu kho ṭung lo. Cu tikah nan si nan i si i nan i vel. Nan duhmi kha zeitin Pathian nan hal lo caah a si. Thangpin kan rel ṭi hna lai. Nan ngaih lo cu thangpin kan rel lai. Nan ngaih lo cu Pathian nan hal lo caah a si. Jerusalem ah Khrihfabu hruaitu pahnih Saul le Silas cu thong an thlak hna i Khrihfabu nih an tuah hmasa bikmi cu latpe latju in thongbawipa va ton si loin zeidah an tuah hmasa bik? Thla an cam colh i an luat. Peter thong an thlak ciammam i Peter thong luat khawh nakhnga ding caah Jerusalem Khrihfabu nih an tuah hmasa bikmi cu zei? Thla an cam i Peter cu a luat. Jerusalem zumtu nih rawl phawt ding a hauh cang tikah pumpak kha rawl phawt an i thawh cio i Paul nih zeidah cah ta hna? Thla cam ta loin Pathian rian ṭuan hlah u law a ti. Saul le Barnabas cu Antioch Khrihfabu nih lamkaltu 13 chungah mission rian ṭuan dingah thlah an timh hna tikah an Khrihfabu ning pi in rawl ul in thla an cam in thlah hna. Biakam Thar Khrihfabu i a nunzia cu thlacam nun a si. Thlacammi Khrihfabu nih lamkaltu Khrihfabu keneh kha nihin zong ah hin an dawi. Pathian cu aa thleng bal lomi si, Thiang Thlarau zong aa thleng bal lomi si, um zungzalmi si. Lamkaltu hna chan ah Khrihfabu khuaruahhar in a dirkamhtu thlarau kha nihin ni zong ah kan Khrihfabu a dirkamhtu thlarau hi a si. Lamkaltu Khrihfa bantukin vawlei tu vawlei teitu Khrihfabu kan si khawh nakhnga ding caah cun dah hau thla a cammi Khrihfabu kan si hau ko. Thla a cammi zumtu kan si hau. Thla a cammi nu le pa kan si a hau e. Thla a cammi pa kan si hau. Pa kan si hau. Pa thla an cam tikah zeidah cang timi ka van in chimh ta hna le mu sau pa na van ngai ko law. US hi 1850 ah 1850 cu kum 200 a luan cia nak ah maw US hi suingun chawva an rum tuk nain thlarau ah an sifak. An rum tuk nain an sifak. Mah tikah zeidah hung chuak ti cun piangtharmi pawl nih khin inn le pa pawl an zoh hna tikah khin an lung a hring. Ah hi na chungkhur khar hi cu hell an tla sual ko men lai e timi kha thok. Tulai mi zong cu lei kan fuh cu. Zeitin pumsa ahcun kan siaram chin thluahmah nain zeitin thlarau lei ah kan sifak chin thluahmah. Thlarau mi fa hna nih cun an kan zoh tikah e siat thawng te innchungkhar khar hi inn ṭha an ngei, motor ṭha ṭha zong an ngei nain an thlarau hell tla sual men lai e tiah pawngkam nih rak zohchan khi kan phan an phan. Minam minung tampi nih an innpa kha thlarau lei ah an lunghring. Cu lio ah mi sawsawh pa te nih pastor rian ṭuan lomi pa nih American tuanbia philh awk ṭha ti lomi thil pakhat a tuah. Zeidah tuah? Thla a cam. Kannih cu kan inn pawng pawng pawngkam pawl hell tla ding bantuk kan hmuh hna tikah a poi taktak si kan ti i thla zeitin kan cam lo. Anih cu pawngkam a zohzoh tikah ah si kho ti lo ti i thla a cam. Cu tikah zeidah a hon chuahter kan ti si cun zeidah a tuah? Pa thlacamnak ding caah khan a sawm hna. Sawm hna. Pa thlacammi an hong karh. Cu pa thlacamnak cu 1850 kum sarih a hong phak tikah cun mithmuh kuttong in a hong lang. Ho nih a rak cam kha an rak hngal lo, zeidah cang ti zong an hngal lo, amah cam te khan rak cam ko he. 1850 kum sarih ahcun mithmuh kuttong in a lang. Pathian thlarau ṭhawnnak nih thli bantukin US rampi cu hon thui ciammam i thli hran in hon hran ciammam i pa le nunnak tampi a hong thleng. An hong thleng. 1500 1850 kum sarih a hong phak tikah cun cu pa te cu hodah si ti kha Amah a lar ruangah si loin a thlacamnak nih hon chuahpimi theipar kha an hngalh. Cucu hodah rak si ti ahcun Khrihfabu ah BBC Esther pa hen kan tahchun lai maw fian thiamnak ding caah Khrihfabu ah zumtlak tein biakinn kha thianghlim tein a chia i a zohkhenh zungzaltu Jeremiah timi pa te rak si. Amah cu voikhat cu Dutch Reformed Church timi ah khan pawngkam kha a zoh a zoh tikah American hi kan rum nain thlarau ah kan sifak ti theih tikah vanpang ah ca tarmi cu mah ni mah caan ah cun zarh khat voi khat thlacam um lai tiah ca tar. A zarh khatnak ah cun mi an chuak te hnga maw tiah a ruah i minung paruk te an chuak cu. An chuak i a hmai zarh ah minung 14 an chuak. A zarh thumnak ah 23 an chuak. Mah ca cun Chinchin pa nih hin kan chairman ṭhing nih hin zing thlacam hi kan chuak lo tuk i sia thong kan ngol ah ṭha ko men lai tiah ka ruah ee tiah a ka ti bal le kan senior zong nih hin sia thong nithum zan pumh hi aa pum mi kan tlawm tuk kan ngol ah ṭha men te ka ruah lai tiah senior zong a ka ti bal zong ka theih kan hnathlam ah hong cuang. Mah tikah kei thazaang ka hei lak ngaimi cu cu pa cu minung paruk minung 14 23 te cun thla an cam i zarh thum hnu zeitindah bia an chah? Zarh khat voi khat si ti loin nikhat voi khat ah thla kan cam lai an ti. Ni fatin te thla an cam i New York khua a si. New York khua si an thlacamnak ahcun an i tlum ti lo, an khat pa vialte kha. Mah tik ziak kan i tlum ti ṭung lo an ti. New York ummi Methodist Church vialte kha church khat hnu church khat an hlan hna i New York i Methodist Church vialte nih kha tlum ti hna lo, zeidah an tuah? Community hall an hlan. New York khua chung i cozah inn vialte khi an hlan i a tlum ti hna lo, an khet dih. Voikhat cu news catialtu pa tadin tho nih Horace timi nih a va ton hna i ziah hi tluk hin thla an cam hnga, zeizat rengreng dah an si hnga tiah a va kal i chun chun nitla ti tonnak khan an sining kha research tuah a va kal tikah cun pa pawl thlacammi group 12 te lawng a va ton manh hna. An tam tuk tikah khan New York pa thlacammi vialte cu ton cawk ding an si lo e, bu 12 te lawng chun ah a va ton khawh hna. Mah ahcun pa pa zeidah thla an rak cam ti ahcun macu hmun 12 ahcun New York pa minung 6100 thla an rak cam. Mah le cangka in cun anmah Mirang nih cun landslide revival a tlung ee. Kanmah Laimi theihthiam awk cun kum 2020 election kha NLD nih pakhat hmanh doh kho lo a teimi kha landslide in NLD nih a tei ti an ti. Cu bantukin pa pawl thlacamnak nih cun America rampi cu zeitindah tuah landslide in ṭhanghnak a chuahter. Zeihmanh nih a kham kho lo. Cu tikah hi tuak u law cu pa pawl thlacamnak nih cun 19th century 18th century a si cu 19th century a dongh tiang te kha American ram hi Khrihfa sinah a ṭhenter i 19th century a dongh kan timi cu kum 2000 kha si cu kha tiang te kha America ram hi vawlei cungah Khrihfa sinak ah number one ra an si. Khuaruahhar a si. Cu nih a hon chuahpimi cu zei si? American pa million million in Jesuh Khrih an cohlang an piangthar. Jesuh cu Khrihfa thoktu si ti an rak hmuh men tawnmi kha si loin pumpak khamhtu si ti an co. Jesuh hi nitin nunnak a zulh phumi bawi a si ti an fiang. Jesuh cu an nunnak pek siangnak kan dawtu a si i sifahnak vialte na kan chanhchuah khotu a si i thlarau sifahnak zong kan chanhchuah khotu si ti kha an fiang. US pupa chan ahcun zungzal nunnak kha cu nih cun phundang piin an ram ah khan sullam a ngeihter i Denver tadinca ti khin ca an rak tar. January thla ni 20 1905 ah tawinak in cun Denver khua te hna ah khin an sipuai a ṭhang tuk i an business a karh tuk nain khin chun 12 in 2 chung cu kha business vialte kha an ngol le a lohtama vialte nih thla rak camnak ram si America ram hi chun nazi 12 in 2 tiang thla an rak cam zungzal. Korea khi wonṭhan vialte an thlacam caan khi nazi 12 in 2 kar si ve. Tawinak in cun America an rampi hi Khrihfa ram ṭha nih hin nanmah kanmah bantuk kan cawm khotu chuah khawhnak hnga ding caah hin Jeremiah thlacamnak ah thokmi si te ti kan palh lo cu. Kan palh lo. Sikun ah chawva ah rum me thlarau i sifah hi ṭih nung. Hosi zei ruang ah dah chawva kan rum ṭung i thlarau kan sifah tawn tiah cun Hosi 33:6 ah kan rel ṭi hna lai hmun khat te ah sihmanhsehlaw ram ṭha chungah khan nan vung luh tikah nan paw khim nan thi a nim i nan i porhlaw i nan ka phirh. Zei ruangah dah pumsa kan rum i chawva kan rum i thlarau kan sifah tawn ti ahcun American bantuk ram ṭha kan hong phak tikah zeitin sifak vialte kan paw khim. Kan phaw khim tikah kan thi te kha a nim i hnangam tein kan to i cu tikah kan hngalh lo kar ah chuak keimah tein ka nung kho ko timi porhlawtnak chuah tikah donghnak hodah kan philh? Bawipa kan philh tikah thlarau ah kan si a fak tawn. Cucaah cun Khrihfabu application caan hei siseh law ṭha rua ti ka ruahmi cu Khrihfabu zongah hruaitu thar thim kum a si. Kan Khrihfabu a dam a herh. Kan Khrihfabu a dam nakhnga chungtel pumpak cio kan dam a herh. Chungkhar kip kan dam a herh. Kan ministry kip hi a dam a herh i hi damnak vialte hram cu thlacamnak a si i pumpak in siseh thlacammi Khrihfabu si dingah thlacam hna usih law. Chungkhar in Khrihfabu in hruaitu vialte nih kan nunnak le kan i ṭhithruainak vialte hi a biapi bik hram ah thlacamnak a chiami si usih law. Ram ṭha kan phaknak i seremnak nih hin kan thlarau rocarter hlah seh. Pa vialte thlacam hna usih ti kha chim ka duh. Cucaah cun ka bia ka fun a si si ahcun vawlei hi a dam lo. Nangmah le keimah le vawlei siangpahrang nih an damter kho ti lai lo. Cu a dam lomi vawlei ah zumtu cu fek tein dir ding kan si. Cu kan fek te kan dir khawh nakhnga ding caah a dammi si kan herh. Damnak hram cu thlacamnak a si. Okay. Tuah colh ding kan ngei ma? Okay, ding kan tuah tuah hna lai. Notebook aa kenmi vialte nih nan notebook van i lak tuah law. Notebook a ngei lomi paoh nih nan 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 telephone i lak law. Nan telephone ah khan notebook um lai. Nan thiam lo ahcun nan nupi maw nan va maw nan hawi le kha ṭhek message kua hna. Okay, tukum ah BBC nih kan tuah ding a ka ruahmi cu hi cu ṭial rih hlah maw? Hruaitu vialte le ministry kip hruaitu vialte hi program i buai tuk nak nakin milo lawng si loin Khrihfa upa zong hi zarhkhat ah voikhat tal hi thla a cammi upa ENM zong hi kum khat ah voikhat sathah si loin thlakhat ah voikhat zarhkhat ah voikhat thla a cammi Khrihfabu ṭhithruainak kha i zuam ko tuah usih. Mipi zong nih cucu thla kan campiak u. BBC damnak ding ca mipi nih hruaitu vialte ca thla nan cam hau. Ministry kip nih thlacamnak program hi ser usih. Mino nih CE nih thlacamnak program hi ngaih dih khawh i zuam a si. Thlacam innchungkhar nih thlacam tlolh lo tein thla kan cam hna lai timi tlangtar ngei usih. Pumpak nun ah thlacam bak lo in cun ih lo i zuam usih law pumpak in thla i campiak zungzal usih. Okay. Nan ni lakmi nan notebook ah khan na sia herh bikmi, na dawt bikmi asilole thlarau lei ah na sia herh tein min ṭial. Na pawng ummi kha cu piah lem hna hlah. Chungkhar a min ṭial. Mah tangte cun thin ṭial. Hi nu hi pa hi hna chungkhar khar he ni 30 chung thla ka campiak hna lai tiah Pathian na hmai ah bia kaa kam tiah ṭial. A tuahtu cu thluachuah nan hmu ko lai. Mi pakhat khat khi a min hlirh tein khin thlakhat te tal khi thlacam piak hmanh. Amah dam lo hmanh ah nangmah nangmah tal cu na dam lai. Mah ca cun who is your one timi ca tlap te khan nizan kan phawt hna i tumbik pa nakin maw aw he tumbik pa ka hlan ta tuah lo. Hihi who is your one an ti American Baptist Mission nin chuahmi si cu. Ka hin who is your one mi tampi hau lo. Hika te hin thla na cam piak hnga dingmi minung pakhat te min ṭial ko. A tang ah khin ni 30 chung Bible rel ding le thlacam piak dingmi a zan khatnak ah Johan 14:6 na rel lai hi pa hi tla na cam piak lai. Zan hnihnak ah Bible na rel lai na cam piak lai. Ni 30 mi thla hi cam piak kha har lo ngaimi khi si nain kan tuah lo ngaimi si. Cucaah cun sau ngai tein tuchun ah hin fak nawn sawm kan duhmi hna cu kan vawlei hi a thilri tuk caah hin a dammi bu kan si hau. A dammi Khrihfabu hi senior le keimah le siamang le Khrihfa upa laklak nih kan tuah khawh lai lo. Mipi kan zapi te thlacamnak lawnglawng nih tuah khawh lai. Cucaah cun thlacamnak nun ah i ṭhial ko hna usih ti kha sawm kan duh hna. Kan zapi te kan dir hna lai, thla ka cam ta tuah lai ya keimah nih maw? Nanmah tein nan lung chung in thlacam cio law. Thlacam sawm kan duhmi hna cu Bawipa na thlacam nun kha i zoh ve law maw? Bawipa vawlei hi ah hin thlacam dingmi thlarau biakinn ka si kha caan tampi cun ka thei lo ka der le thlacam lo pin ka um tawn caah Bawipa ka nunnak ah teitu ka si khawh nak hnga ding caah le pennak ca san ka tlaih khawh nak hnga ding caah thlacam nih a thawtmi thlarau ka pe ko tuah ti kha thla kan cam hna lai maw? Thla kan cam lai. Pa Pathian tuchun zong a caan ṭha na kan pek ṭhan caah kan i lawm. Bawipa Khrihfabu na derh tikah hin a dammi vawlei ah ceunak thawngṭha phuang kho ding ah na duh nain Lai Khrihfabu pawl hi kan zaw tuk i Bawipa thawngṭha phuan nemmam lo caan tampi cun kanmah tu kan i ṭhen i kan i hua i khat le khat kan i soi i Bawipa Khrihfabu nih a tuah awk a simi kha kan kan tlolh tawn caah a hmasa bik ah Bawipa kan sualnak kan ngaithiam ko. Tuchun zong ah Bawipa BBC Khrihfabu zong na hmai ah kan dir i kei nih aiawh in thla ka cam. Bawipa hi Khrihfabu hi a dam khawh nak hnga ding caah thlacam nih a thawtmi Khrihfabu kan siter ko. Thlarau in cawnpiak na kan duhmi kan pemh khawh lomi vialte kan fianter law cuticun kum khat chung kan kal lai nak zong ah hin kanmah thiammi kha chuahpi cio i aa al sawsawhmi hruaitu si loin Thlacamnak hram cungah Bawipa na pennak rian ṭuan khomi kan si khawh nak kan bawm. BBC chungtel vialte chungkhar kip thlacam nun ah kan ṭhen i Bawipa vawlei cungah na thawngṭha aupi khotu Khrihfabu kan can khawh nakhnga tuchun saupi kan i ruahmi Bawipa na thlacam kong he a takin kan ca thluachuah ko tiah Jesuh min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Kan ṭhu lai ka lawm tuk Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh.